The policy of the bank is that we a gɔvna sav, i fɔ gɛt as a pɛnshɔn 40% of the basic salary we dɛn bin pe am while he was governor. My original term was for 60 months. I was on leave. Bifo mi original term de ɛnd, I sent a text to the secretary to the president, I think around August or September, se mi liv de dɔn, mi term de dɔn. A want lɛ wi mit, lɛ wi arenj mi ɛgzit, ɛn lɛ wi mek arenjmɛnt, lɛ una pe mi pɛnshɔn into my US bank account bikɔs na de a wan ritaya. A nɔ risiv ɛni riplay. Mi tɛm dɔn. I was expecting that by the time mi tɛm dɔn, dɛn go apɔynt mi riplesmɛnt, since I had told people that I was no longer interested. Ɛn dɛn wi go arenj mi ɛgzit. Natin nɔ apin. A stil de na di lɔj. Mi tɛm fɔ dɔn Ɔktoba 2. I waited until, I think, October 23. Na a go to di vays prɛsidɛnt. Na a tɛl am se, "Bo, mi tɛnyɔ dɔn dɔn. Bikɔs una no se a de ɔn liv, a stil gɛt fiduciary responsibility fɔ di bank. A nɔ wan lɛf ya, sɔntin apin, I use the word Sam Sumana, dɛn Sam Sumana mi." Wetin yu min bay dɛn Sam Sumana yu? We dɛn bin se i lɛf in post, i go American Embassy, dɛn dɛn dismis am, dɛn pul ɔl in mɔni. So a se, a nɔ wan lɛ dɛn Sam Sumana mi. So a wan lɛ una gi mi a lɛta se mi tɛm dɔn dɔn, so that I will have no more responsibility for the bank. I can go about doing my business. I got that letter on October 28th. Now, I was a salaried employee. A salaried employee gets paid per month, not by number of days. Di bank se dɛn go pe mi fɔ 2 dez in Ɔktoba bikɔs mi tɛm fɔ dɔn dɔn on the 2nd. So na di 2nd dɛn de pe yu fɔ 2 dez? Fɔ 2 dez. But the hiring authority, the government, tɛl mi on the 28th of October dat mi tɛm dɔn dɔn. In that period, I was still the governor, even though my statutory time dɔn dɔn. The governorship was not vacant because it has to be there 24 hours, 7 days a week. Yu bin de go wok? Nɔ, a de ɔn liv. And the Employment Act of 2023 clearly states that the person in term of continuous service is not terminated by the period we i de on leave. So dat na a minor tin, bɔt na jɔs fityay. Yu de pe mi lɛk a labourer? Ivin if mi tɛm bin dɔn on the 2nd, dɛn fɔ pe mi fɔ di ol mɔnt bikɔs I was a salaried employee. Dat na wan tin. Bɔt wetin rili at mi, mi kuk, di servant at the governor's mansion, dɛn nɔ pe dɛn fɔ da mɔnt. Dɛn se bikɔs mi tɛm bin dɔn dɔn on the 2nd. Na una aya di pipul, way una nɔ tɛl dɛn se una lɛf fɔ wok o, di gɔvna in tɛm dɔn dɔn, una lɛf fɔ wok? Bikɔs if una wok biyɔn dis de, wi nɔ de pe yu. Now, these are little people earning very little. Wan mɔnt salari, if dɛn nɔ gɛt, na big, big prɔblɛm. Wetin na di status ɔf yu pɛnshɔn? Dɛn dɔn pe leones into my account. Ɛn a dɔn tɛl dɛn se I want the money in my account in the United States consistent with the Employment Act of 2023. So di bone of contention na dat dɛn dɔn pe yu, bɔt yu nɔ want am na yu leones akawnt, yu want am na yu dɔla akawnt ɔ yu US akawnt. That's one. And two, it must be based on the basic salary in the contract, which is the dollar amount, not the leone amount. So dɛn pe yu lɛs ɔ dɛn pe yu mɔ? It's a lot less. Less. Yes. What is important is the policy, the law. The law say you give me 40% of the basic salary. You paid for me to come here. You are paying for me to go back. Way yu go insist se yu go dipɔzit mi pɛnshɔn na ya? Mebi na fɔ mek di mɔni nɔ go fa. Well, that's their problem. Yu nɔ gri to dat, dat di mɔni fɔ ste ya, bikɔs if dɛn pe am na US akawnt, di mɔni de go awt ɔf di kɔntri, ɛn dat ɔl de kɔz prɛshɔ ɔn di kɔntri ikɔnɔmi. We dɛn de travul, dɛn nɔ de pe dɛnsɛf dɔla. So there is a level of disrespect. So udat yu tink se de biɛn dis lɛvɛl ɔf disrɛspɛkt? I am not going to speculate. The person who is responsible for this is the bank. Bank of Salone? Yes. Ɛn di bank gɔvna, current bank gɔvna, na in na di ed. Yes. If the bank is responsible, it means yu de pɔynt finga to am directly. I'm not pointing finger. It is his responsibility. Wetin na yu nɛks muv if dɛn nɔ pe dis mɔni? We are in a democracy. In a democracy, we resolve issues in the courts. Wetin yu min, resolve issues at the court? You sue and let the go look at the policy and look at the arguments and decide udat rayt ɔ udat rɔng. So yu de plan fɔ du dat naw? I will if they don't deal with this. Udat yu de su particularly? The Bank of Sierra Leone, and I'm going to sue you in the US. Prɛsidɛnt Bio na in bin apɔynt yu to dis pozishɔn. In aware of di tin dɛn we de apin so naw? Well, I told you that I met with the chief minister and the secretary to the president, so I assume he is aware. Asɔmshɔn, yu gɛt tɔk wit di prɛsidɛnt? Nɔ. Yu nɔ tɔk wit am? Nɔ. Way? Yu nɔ want tɔk wit am, ɔ na in nɔ de tɔk to yu? I'd rather not comment on this. Bɔt wetin na una rileshɔnship wit di prɛsidɛnt? I think that's a question that the president should answer. Bɔt a nɔ gɛt aksɛs to di prɛsidɛnt naw. Na yu a de intavyu. Relationship na two-way street. I think my relationship with him is good. Bɔt we in yon wit yu? I don't know. Dis mɔni de na yu akawnt. Sɔmbɔdi go se, way yu nɔ go tek am, yu chenj am into dɔla ɛn muv ɔn? The Western world is looking at West Africa as a hub for money laundering and drug trafficking. And because of that, taking any amount of money just like that, the question is, why didn't you pass it through your bank? And so I don't want to even have to answer those questions. It's a universal procedure that when people retire, they choose where their retirement payment should go. That universal procedure is accepted as part of our law. Na ɔmɔs mɔni wi de tɔk bɔt? That is none of your business.